Oportunidade boot. Ema kréditu suave ne'e hanesan forsa ida atu kria oportunidade ba emprezáriu sira. I ha'u hatete nia iha vantajen boot ne'e tanba primeiru, se ita la'o ba, ita iha koñesimentu mós iha orientasaun, iha formasaun, iha parte oioin mak ita bele halo konsulta. I mais pozitivu maka 85% husi kompañia ka emprezáriu ne'e hetan karik derrota ruma, governu mak sei taka 85%, i ne'e 15%. Ne'ebé ha'u haree kréditu suave ne'e iha pontus fortes ida boot. Sensibilizasaun ne'e kapás tebes, tanba ha'u rasik seidauk ladún komprende kona-ba kréditu suave, maibé ho atividade ida-ne'e ha'u komprende tebetebes, tanba kréditu suave fó benefísiu ba ami, tanba iha ne'ebá ho ninian persentajen ba kréditu ne'e la boot, no mós bele fasilita ami hotu atu bele asesu ba iha kréditu suave ne'e. Planu ba futuru? Ya, kona-ba planu ba futuru nian, iha ne'e, ha'u hakarak atrai joven sira para sira bele kria grupu ida, grupu produtivu, liuliu iha atividade agrikultura sira, bele sira kria manu lokál, no mós bele halo kantreiru, no mós hadi'a iha atividade kuda hare nian, liuliu iha atividade agrikultura nian, atu bele hetan produsaun ne'ebé di'ak iha futuru nian. Pesan ba timoroan sira, ha'u hanoin ne'e oportunidade boot. Maibé ita sei soe kiak ba kotuk, ita sei bá ho moris saudavel. Ne'ebé timoroan sira tenke iha kultura atu lee ona, iha kultura atu hatene lei sira be ita-nia governu prodús hela, hela ita ko'alia krítika governu, mas ita rasik la hatene benefísiu husi be funsionamentu governamentál.